sahabat madu, Madu Hutan Bersanar akan berbagi tips mengatasi flu dan batuk. Di antaranya ada cengkeh dan juga kayu manis, tentunya madu murni ya. Lalu siapkan kedua bahan ini lalu rebus ya. Kita tuangkan rebusannya. Nah, lalu tunggu hangat kuku. Kemudian kita tambahkan madu murni sesuai selera ya teman-teman. Nih. Lalu kita aduk-aduk supaya tercampur rata. Nah, sudah beres, lalu sajikan.